Saluton care, estas mi Ariel Bonkorpa, yeah! Ci tie cun rapida ma longa videto por vi ciui. Nun, unue mi devas pardon peti pro tio. Yes, kiel vi scias, kiel vi verŝajne povas diveni, tio estas ĉur makulo. Yes, ĉar mi iris en la strato, mi marŝis, la, kaj pajaco venis kaj ĉuris sur min. Ho ve! Okazas al ni ĉiuj, ĉu ne? Aŭ eble ne al ĉiuj, ĉar mi scias, ke en multaj landoj la pajacoj ne estas. Fakte, nek en Britio la pajacoj estis dum multege da tempo, sed nun vi scias kun kronviruso, klimato ŝanĝo, la politika situacio, ili pli kaj pli amasiĝas nun en la pli varmaj varma klimato en britaj urboj kaj urbetoj. Do nun vere estas pli bone nun, ke pli da homoj iras eksteren pro la malstreĉigo, aŭ pardonu, la malstreĉo de la reguloj pri kronviruso. Sed antaŭ kelkaj semajnoj, vere kiel ĉiufoje, kiam vi iris en la strato, estis multaj pajacoj, kaj ili tute ne respektis tiun regulon pri resti 2 metrojn for. Ne, ĉar tiuj pajacoj estas vere senleĝaj, senmoralaj bestaĉoj. Do hodiaŭ mi vere, antaŭ fari ĉi tiun videon, mi promenis al la parko kaj venis unu pajaco kaj sibeĉuri sur min tiel, ke nun mi havas tiun malbelegan makulon. Sed mi ne volis ŝanĝi ĉemizon, ĉar tio forprenus la pretekston por fari ĉi tiun mojosan rakonton al vi ĉiuj. Do, komentu sube, komentu sube. Ĉu okazis al vi ankaŭ iam, ke iu pajaco venis al vi surstrate kaj ĉuris sur vin? Estas ege ĝene, ĉu ne? Vere, estas kiel tiuj momentoj, kiujn ni ĉiuj havas. Do bone, do hodiaŭ mi volas ĝuste paroli pri alia temo, kiel mi ĉiam diras la vorton "Bože". Okej, okay, eble vi aŭdis tion en miaj aliaj videoj. Se vi ne aŭdis tion, eble vi devus iri al la kuracisto por kontroligi vian aŭdkapablon. Ĉar vere mi diras ĝin ĉiam, la tutan tempon mi diras "Bože, bože, bože, bože". Kiel vi verŝajne scias, "Bože" ne estas vere Esperanta vorto. Fakte ĝi venas de la slovaka lingvo. La slovaka estas slava lingvo parolata en Slovakio, en centra Eŭropo, kaj signifas "Bože" kiel "Ho, Dio!" En Esperanto pli trafe oni dirus "Dio mia!" sed mi preskaŭ parolis hispane tiam, ĉar vere mi asocias tiun frazon kun "Ay, Dios mío!", kiu estas hispana frazo, sed ne, en Esperanto oni diras "Dio mia!". Sed la vero estas, ke mi ne ofte aŭdas tiun frazon en Esperanto. Ne multaj homoj diras ĝin, almenaŭ ne tiom multaj kiel homoj diras "Oh my God" en la angla. En la angla estas kiel tiom ofta esprimo, oni aŭdas ĝin la tutan tempon, ĝuste tiom ofte kiom oni vidas pajacojn en la strato lastatempe. Kaj do kiel mi uzas slovakan vorton? Bona demando. No, preskaŭ ke mi povas aŭdi vin. Mi havas bonegan, piĉegan, belegan, mojosan, anĝelecan amikinon jen ĉi tie, kaj ĉi tie mi planas meti fotojn de mia amikino slovaka Paulina. Se ne estas foto ĉi tie, tio signifas, ke Paulina ne donis al mi la rajton meti ŝian foton tie, kio signifus, ke Paulina ne estas tiel bona amiko, kiel mi kredis antaŭe. Nu bone, mi nur ŝercas. Paulina, se vi spektas ĉi tiun, komentu, ke ne, mi estas via plej bona amiko en la mondo. Tio vere helpus al mi. Sed Paulina, se vi ne komentas sube, tiam mi scios, ke mi ne spektis ĉi tiun videon, kaj ke vi fakte estas malbona amiko. Jen vi vidas la mensajn ludojn, kiujn mi kapablas fari. Wow, mi estas kiel je 7 etapoj la tutan tempon, dum vi ĉiuj estas eble sur 3. Pardonu, mi ne estas spertulo pri etapoj, dimensioj. Vi scias, ke estas tiuj, ekzistas, mi kredas, ke estas kiel 12 dimensioj de konscio,
kai mi ne estas spertulo pri tio, se mi havas praktikajn spertojn pri almenaŭ 7 el tiuj niveloj. No bone, se tiu pajaco ne estus ĉurinta sur min, eble mi eĉ havus sciojn pri 8 niveloj hodiaŭ. Vi scias, tiu pajaco ĉuro vere malaltigis mian memestimon. Bože, karaj, pardonu, ja ne vidas, kiel multe mi diras bože. Mi pardonas, ke estas tranĉo en ĉi tiu video, vi scias, ke estas mia lasta tempa fetiĉo, neniam tranĉi miajn videojn, se eblas. Mi devis tranĉi, ĉar la karto en mia kamerao estis plena. No, vi eble pensas, ke tiu temas pri tiu karto, sur kio estas registrata la videoj, sed fakte ne. Temas pri mi havas iun karton kiel vi scias kiel normala ludkarto, vi scias kiel keroj, diamantoj. Mi ne memoras kiel nomiĝas la aliaj kartospecoj, sed bone, mi havas ĝuste iun karton en mia kamerao, ĉar se mi forprenas la karton, vi scias estas unu el tiuj fekaj usonaj maŝinoj, ke kiam vi forprenas la karton, ĝi eksplodas. Vi scias estas iu afero por batali ŝteladon. Vi scias, estas multe da ŝtelado ĉi tie, speciale nun kun la pajacoj. Do bone, kion mi volis diri? Mi lernis Esperanton sola, se kiam mi komencis iri al Esperanto-kongresoj, Paulina vere estis mia gvid-anĝelo, kiu tiris min, enkondukis min al Esperanta kulturo, esperantistoj, Esperanta mondo, foje fi gvidis min, kaj vere montris al mi kiel funkciis ĉio, kaj ŝi estis tiel vere mojosa, kiel sur sep, ok, eventuale eĉ naŭ niveloj, etapoj, pardonu, kaj ke jes, ke mi tiel volis imiti ŝin, ke mi komencis paroli kiel ŝi, kaj ŝi estas slovako, kaj ŝi vere kiam ŝi lernis Esperanton, ŝi provis ĝin multe kun siaj familianoj, amikoj, ktp en Slovakio, do ŝi ofte diris "Bože", do mi komencis diri "Bože" simple, ĉar simple mi volis esti mojosa kiel ŝi, kaj nun mi estas tiel mojosa kiel ŝi. Do dankon, Paulina. Paulinda, aminda Paulinka, Paulinda, bone. Mi paulas vin, aminka. Do, mi komencis diri ĝin, kaj fakte mi tre ŝatas la efikon, kiun ĝi havas, ĉar ofte mi iras al Esperanto-kongresoj, kaj vi scias, ke mi ofte iras tiel kvazaŭ kaŝita kiel spiono. Ĉar mi estas brito, kaj vi scias, ke britoj havas malbonan reputacion en la tuta mondo. No bone, foje pri koloniismo, foje pri drinkigado, tio estas apartaj aferoj. Sed ĝenerale en Esperantujo ni havas tiun fifamon de akĉentaĉoj, ke ni havas ege malbonajn akĉentojn, kaj mi vere timis, ke homoj antaŭjuĝos min pro mia akĉento. Do mi povas fieri, ke nun kiam mi iras al Esperantujo, kaj mi renkontas novan homon, kaj honeste tio ne okazas ofte, ĉar multegaj homoj rekonas min de ĉi tiuj videoj. Mi komencas paroli kaj ili diras: "Ah, ĉu vi estas Polo? Ne. Ĉu vi estas Slovako? Ne. Ĉu vi estas Ĉeĥo? Ne." Kaj fine mi diras, ke mi estas Brito, kaj estas kiel: "Kio? Cerbo eksplodinta." Kaj pro tio mi ofte devas pagi monpunojn, ĉar mi eksplodigas tiom da cerboj. Fakte en la lasta video mi parolis pri tio, ke mi ne volas respondeci pri tiuj cerbeksplodigoj, nur korpeksplodigoj. Korpĉuraĵoj ne, almenaŭ nur se temas pri pajacoj, bone, se temas pri aliaj homoj. Tio estas jam alia afero. Pardono, iu bebaĉo ploras ekstere, do se vi aŭdas tion, aŭ vi scias, eble estis pajaco. Vi scias, ke ili vere faras tiun sonon, kaj mi volas diri, ke estas jup-sono, kaj sed mi vere ne provas pri la vestaĵo, mi provas pri la sono, ke ĉi tie nun, kiam vi vekiĝas frumatene, kaj mi ĉiam vekiĝas frumatene, ĉar mi estas tiel piĉa, ke mi eĉ la dormo ne povas teni min tiel longe en siaj ungegoj, vi scias. Mi vekiĝas kaj mi aŭdas tiun jup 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 jup, kaj estas ege kripe. Do, tio estas la sono. Pri Bože, mi tre ŝatas la vorton nun, kaj mi foje eĉ skribas ĝin kiel B-O-Ž-E, kiel vere kvazaŭ estus vera Esperanta vorto, ĉar ĝi sonas Esperante, do kiel ne?
kiel ne. Do mi uzas gin, fakte kiel vi eble scias, do mi parlas ege bone Esperanton, sed ni foje uzas iujn neologismojn, aŭ ekzemple mi estas iĉisto, mi scias, krucumu min, aŭ mi estas vi scias ke mi diras ekzemple bone, sed vi scias ke en Esperanto mankas multaj vortetoj, tiaj vortetoj kiel fivortoj, aŭ vi scias simple plenigaj vortetoj por ekzemple kiam mi diras tio ne estas oficiala Esperanta vorto, kaj en iuj lingvoj oni uzas alian vorton aŭ sonon por tio. Do vere mi pensas ke estas neeviteble uzi iujn neoficialaĵojn kiam vi parolas Esperanton tiel flue kaj rapide kiel mi faras, ĉar vere mi parolas kiel iu maŝino. Maŝino, pardon. Kaj mi ankaŭ volis diri, ke mi ege ŝatas la vorton, nun mi povas non che mi usassi in te allungo, mi può essere apprezzi la qualità della consonante. Do, uno è estas tiu bo, bo estas exploda consonanto, kai chiam mi audas tiu mi pensas pri la cerbe explodoi, sed ne, tiu ne estas iu cripa cerbe explodo, tiu estas iu mojosa exploda consonanto, kiel poto, bo, go, ko. Kotopo? Kotopo estas kiel exploda, exploda, exploda consonantoi. BAM! Tio estu mia nova rapo. Kotopo, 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 kotopo. Exploda, exploda, exploda. Bam, bam, bam. Kotopo, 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 ko. Bone, okej. Deflankidio. Bo estas voĉa. Kaj vi scias, ke bo el ĉiuj eksplodaj konsonantoj, ĝi estas la plej voĉigebla. Vi povas voĉigi ĝin la plej longan tempon. Kaj mi volas demonstracii? Tios estas io politica, ĉu ne? Mi volas montri tion al vi. Kiam mi diras go, mi ne povas teni la voĉadon tre longe. Go! Go! Vi scias, estas tre mallonge. Sed kun bo, estas kiel bo! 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 Tio estas iomete simila al alia sono kiam faras la pajacoj, sed bonŝance ne estas la sama. Ili faras pli kiel pfo, pfo, pfo. Kaj tio estas multe malpli bela. Oni ne diras pfože, oni diras bože. Kolo fo, bože. Do unue estis tiu bo kun multe da voĉado, kaj kiam vi estas ebria kaj kolera, kiel bože, bože, estas kiel vere kiel viaj lipoj kunpremiĝas por lanĉi la plej perfortan, la plej dinamikan sonon, kiu iam ajn ekzistis sur ĉi tiu tero. Aŭ en la kosmo, aŭ la universo eĉ, aŭ en Esperantujo. Ĉu vi memoras de la pasinta video pri la kosmologio? Iru spekti ĝin se mi ne memoras. Due estas tiu do O kaj E estas belaj vokaloj, fin punkto. Sed ankaŭ estas tiu Ž, mi ege ŝatas tiun sonon. Ĵ estas voĉa formo de Ŝ, kaj tiu Ŝ ne ekzistas en multaj lingvoj, kaj ĝuste vi devas meti la langon en tre specifan pozicion por krei iun vakuon pli malpli kie la aero povas vere ege rapide frotiĝi, ĉar ĝuste Ĵ estas frota konsonanto, kaj kiel vi scias, mi ŝatas froti min, sed mi ankaŭ ŝatas froti konsonantojn. Do tiu Ĵ estas tiel bela sono kiel pardonu mia veturigilo foriris, sed mi revenis. Do ĝis. Jes, do ĝenerale estas perfekta, bonega, belega vorto. Do unue mi volas danki ĉiujn slovakojn pro ĝi. Ankaŭ estas la sama vorto pli malpli en la pola, ktopo, sed vere tiu slovaka versio estas la plej bona. Dankon. Mi volas danki Paulinan, Aminkan, kiel ajn ŝi nomiĝas nun. Eble mi ŝanĝis ŝian nomon per fari ĉi tiun videon. Mi havas tiujn povajn, vi scias. Mi volas mal danki la pajacon, kiu ĉuris sur mi, kaj mi volas antaŭdanki vin ĉiujn pro la spektado, la komentoj. Bonvolu lasi komenton. Simple diru, vi povas diri: vi estas freneza, mi malamas vin. Mi simple volas havi iun interagon, por ke la algoritmoj mi pli prioritatigu min, kaj ankaŭ por si, ke estas veraj homoj, kiuj spektas la videon kaj ne nur pajacoj, ĉar vi scias,
Vi scias che ogni multe parolas pri tivi clac bienoi au clac fermeoi, fermeoi ne estas iu clac farmoi, ciò ne? En diversae parte del mondo, ciam vi volas che iu spectro videon, ciam miliona da foie, vi pagas pro tiu clac bieno, clac farmo, cae ili simple havas miliona da post telefono, che ili tivi spectas vim, porge aspectu quasau mutege da homoi spectis la videon. Nu bone, facte, oni malmute sciatas che facte tivi clac farmoi estas estratai de pajacoi, cae la clacantoi, cae la spectantoi estas pajacoi. Do nun vi scias ciom profunda iras la problema. Cae pro tio mi estas marxisto-leninista, por forigi la scurgion de la pajacoi, de la mondo. Dankon pro la cara, boncora, boncorpa, kai cetera spectado, kai cheese. Bože.